Yes. Ahee, mpfukeni. Ya kwala femeni ti le ku vuyeni. Namuntlha i siku ro hlamula that thing man. Papila rera ra Joe Shirimani. A hi tshame hansi tolo na female, ku kha ku discussiwa hi mhaka liya ya sweswi ya swi nga humelela. Se swi fike ne le ka vatswari wa vo swilo ku so za swi fika ka timer. Eish, vo timer ni wa ti vona hi vanhu va njhani, na ku na misa loyi a vhaka laha kaya a ti bulabula swin'we. So ya hi vuye hi kuma ti-advice na mahisa luwa wa loya, hi vulavulini ku va na ti-advice leti nga va kona ku hayi no, xandla henhla ka xin'wana xandla. Joe Shirimani, hi kombela nrivalelo ka leswi hi nga tsala vito ra n'wina laha ka page. Sweswo ntsena, hi kombela nrivalelo ka leswi hi nga tsala vito ra n'wina ka page. Hi tlhe hi kombela nrivalelo ka maxaka ya n'wina na kahle kahle female ya n'we hinkwayo, hi kombela rivalelo ne le ka tifan ta n'wina. A hi vuli tifan leswiwa swo tsalatsala la ka Facebook swo phunta, tifan ta serious letiya to a ni ku na vanhu vo tlhariha va miyelini, a nga vuli nchumu mara vutlhari wa byi vona ku byi kona. Hayi genge leyo tsalatsala. Hi kombela nrivalelo ne le ka n'wina, tifan ta Joe Shirimani, ku va hi tsale vito ra Joe Shirimani, hi vula sweswi a hi nga swi vula. Ku rivalelana a swi dlayi munhu. I mhaka ya kahle ngopfu loko munhu a ku no tisoleni ka leswi mi nga swi vula swi ni vavisini. Hi kombela nrivalelo, xandla henhla ka xin'wana, hi rivaleleni, swi suka mbilwini. Then xin'wani xo hetelela, n'wina ti-fans ti-die hard fan ta ti-artist ta n'wina leti mi favor tona, tshikani ku lwisa ti-fans. Ku phikizana loko ya ka n'wina ku ndla ku ti-artist ti lwa. Tshikani ku lwisa ti-artist, hayi ti-fans. Ti-fans, tshikani ku lwisa ti-artist. Mi ndla ku ti-artist ti lwa hi mavulavulelo ya nghomo ka mi nga ri kahle. Yes, a post di nge komberi rivalelo. Di nghozi ngopfu. Yes, di nghozi, mara tin'wani tiboro hambi ro ku ri goalkeeper i khoma ngopfu, tin'wani ti ta pfa ti koriwa. Ni i khi khoma ngopfu va ku lediya ti koreliwi, mara yin'we bolo oro timbirhi ti ta koriwa siku rin'wana rero. Joe Shirimani, hi rivaleleni. Hi vuye hi kuma ti-advice na mihisa luyani ni nge ta nga kona, hi vuye hi fonelana, then hi kuma ti-advice ku no loko munhu a ku i dyoheliweni, hi kombela ku khomeliwa hi ndlela yaleyo. Na post liya hi ta susa laha ka Facebook, swilo swi ta famba kahle, a ku na to tala. Yes, ni hetini mi wa ka Ndlovu, a ka ha na problem sweswi. Inkomu.